Teta birakwiye kibondo. Teta useko ususuruka urasigasiwe kibondo. Uwakwibarutse nta rwango anezwa n'ubwiza bwawe. Rurema yagutatse uko bikwiye akugira uwera mu nda y'uwakwibarutse berwa kirezi kera. Cyiza kirezi kizira icyena uburyohe bwacu. Teta useko umusubirizo urasigasiwe shenge. Ushyigikiwe n'urwakubyaye kira ntugakinduke. Berwa bengerana kibondo urabagirane hose. Berwa n'ubwiza bwawe Rurema yakwambitse. Teta utere hejuru usama amasaro wagenewe. Berwa kirezi kera utete utekane. Sugira usagambe wisanga mu rwakubyaye. Tunga utunganirwe ukamirwa yera y'inyambo. Teta birakwiye kibondo gira ubuzima bwiza. Uwakwibarutse ntiyitangira itama biragatabwa. Atanga ubwisungane mu kwivuza ati gira ubuzima. Ubwo buzira umuze amagara azira uburyamirane. Teta kibondo cyiza kirezi cy'iwacu urasigasiwe. Mukuru wawe sinatereye iyo muransaba rugira Rurema nti Mana yera humuriza kiriya kibondo. Nkomeza ngira nti kirinde ntikigahungabane ugikomeze ntikigakomereke nicyo kirezi cyiza. Ntumuhe umugisha w'ibihe byose ukirinde umubisha w'umunsi. Kibondo cyiza dukunda twese seko urasigasiwe. Uzahabwa imigisha yose ntukababarire urukundo. Abarezi ntibahwema bararwa ishinga nawe disi. Barahiriye kugutoza kugira isuku isoko y'ubuzima. Ntukagire umwanda ugira akazu umwanda mwiza. Nkundira ubikunde kirezi cyacu uberwe n'ubwiza bwawe. Teta useko umusubirizo urasigasiwe kibondo. Ingabo z'u Rwanda ntizigoheka ni isoko y'umutekano. Ingabo zishaka amahoro ubutitsa nta nkomyi pe. Wazinganye iki kibondo cyanjye nkunda bwiza bwanjye. Ni wowe Rwanda rw'ejo ahazaza. Seruka gitore shenge utete useko umusubirizo urasigasiwe kibondo cyanjye. Ikibondo uzaguha inka uzakura ubwatsi. Uzaguhemukira uzamuhunga uzitondera iyi si. Uzarya akagabuye ugire neza wigendere shenge. Uzabiba imbuto nziza ubane neza na bose. Ntukabe imvano y'ikibi uzaba itara rimurika hose. Kibondo cyanjye igiti kigororwa kikiri gito. Utazi umukungu akima umwana ntuzanengwe. Nkukunda nta gahato na busa ntuzambabaze. Nkundira unyumve ntuzumve amabwire shenge. Nunyubaha uzaraga ubwami bw'ijuru ndagukunda. Bana biza nshuti bakundwa bakunzi banjye. Muzabe inkotanyi muhamwe na yera. Muzandane ibigwi ntimuzabe ibigwari shenge. Ndabakunda. Muzakomeze muzabibe imbuto mubi birangirire. Naho ubutaha iyi niyo mpano n'impanuro mbahaye. Ndabakunda. Ndi Umurizabageni NADIA.